Yawng ngwi pyaw kabu gara ai, jahpawt manap rai u ga, dai ni, Luga ginwang, muna kyit hkai hte e hpung shara komiti kaw na woi awn ai, online mungga lamang hta e shang lawm lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e shawng nnan shakawn nngai law. Dai ni Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e anhte rau sha n-gun lagaw jawm la lu na matu, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 11, kaji 28 kaw na 30 hpe hti na re ai. Hkyi ba la nna lit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Ngai gaw myit sumnung ai hte myit gyip nga nngai rai nna, nye a kandang hpe hpai mu, nye a lam sharin la mu, dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai. Kaning rai nme law, nye a kandang hpai loi ai hte, nye a lit mung tsang nga li ai, ngu mu ai. Matut nna, Shakawn Kungdawn daw kaba 55 daw kaji 22, na a lit Yehowa hta mara da u, shi nang hpe shadaw na re ai, tutnawng e dinghpring ai ni hpe kataw shangun nga na n rai. Tsawra ai mungga hpe madat hkam la nga ai nu wa hpung masha kaji ban yawng hkra hte, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte langai hkrai hpe e myit hkyi lit li chye ai, pu ba chye ai, dai ni Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nga ai anhte kashu kasha ni langai hkrai hte hpe e, hkyi ba ai ahkying ten hta, lit li gun ra ai ahkying ten hta e, anhte kashu kasha ni langai hkrai hpe e, shi hpang de wa nna me e, shi a kandang hpe jawm hpai na, shi a lam hpe e sharin la na matu, anhte hpe e saw shaga taw nga ai hpe e, anhte mungga hta mu mada lu ai hku re ai. Anhte dai ni madat hkam la nga ai kashu kasha ni langai hkrai, myit n-gun lagaw jawm la lu na matu, hkrung ai mungga ga baw hpe e, myit masin ban sa lu ai asak hkrung lam ngu na me e, mungga ga baw hpe jaw da ai hku re ai. Tsawra ai nu ni wa ni hte e, buga hpung hta shanu shingbyi nga ai hpung masha kaji ba yawng hkra hte e, dai ni gaw anhte tinang dinghku hpe woi awn ai ahkying ten hta mung, myit hkyi lit li nna me e pu ai ba ai ahkying ten ni law law re ai hpe mu mada lu ga ai. Matut nna me e, ginwang hte e, buga hpung hpe e, ningbaw shara hta tsap nna woi awn ai ahkying ten hta mung, anhte hta e myit hkyi lit li ai pu ba ai ahkying ten ni law law re ai hpe mu mada lu ai re ai. Anhte kashu kasha ni langai hkrai hpe e, dai ni, Madu Yesu Hkristu gaw hkyi ai ba ai, anhte shut hpyit ai lam ni galaw kau ai ahkying ten hta e, anhte langai hkrai hpe e, dai ni shi hta e ban sa na matu, shi a kandang hpe e chye gun chye hpai na matu, shi a magam lit ni hpe sharin la na matu, anhte hpe e saw shaga nga ai hpe anhte mungga hta mu mada lu ai hku re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni dai hpawt madat hkam la nga ai nu wa hpung masha kaji ban yawng hkra hte, dai ni Madu Yesu Hkristu hta e myit masin ban sa ai asak hkrung lam anhte langai hkrai lu la na matu gaw, anhte lam yan lahkawng hku na me e, Karai Kasang a hkrung ai mungga hta e n-gun lagaw rau sha jawm hkam la ga, ngu na me e, shawng nnan ga saw mayu ai hku re ai. Daw langai hta gaw, anhte myit masin ban sa lu ai asak hkrung lam lu la na matu, ahkyak kaba langai gaw hpa baw rai ta? Madu a kandang hpai ai ni tai ra nga ga ai. Dai ni anhte Madu a kandang hpai ai ni tai ra ai ngu ai hta e, hti lai wa sai, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 11, 28, 30 hta lawm sai hte maren, shi a kandang hpe hpai mu, nga na e, Madu Yesu Hkristu saw shaga da ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw, anhte myit masin ban sa lu na matu gaw, anhte shi a kandang hpe hpai ra ai, ngu na me nambat langai hta e n-gun lagaw jawm la mayu ai lam re ai. Kandang ngu ai ahkying ten hta e, kandang ngu ai lachyum hpe e, Yuda sara ni gaw ndai Mawshe a tara hpe e kandang langai hku na me e, tsun shingdaw ai hte e, Madu Yesu Hkristu a sharin shaga ai lam, sharin matsun ai lam, hkam la lu ai lam mahkra hpe ma, kandang hte e shabung nna me e, lang da ai, jai lang da ai hpe e, htawng madun da ai hpe e, mu mada lu ai hku re ai. Kasa Pawlu Galati hpung masha ni hpe shagun dat ai laika hta e shadum jahprang ai lam hta e, Galati laika daw kaba 6 kaji 1 kaw na 2 hta, hpunau ni e, masha langai ngai n dum shani e yubak galaw hkrup a yang gaw, Wenyi rawng ai ni, nanhte gaw shing re ai wa hpe shingdi ai myit hte shadaw shalan rai nga mu. Nang mung agung alau n hkrum u ga, tinang dai sadi nga u. Nanhte shada da a lit hpe gun hpai shingtau nna, Hkristu a tara hpe shatup nga mu. Ndai kaw e, anhte Hkristu a tara hpe e shatup na matu gaw, dai ni anhte kandang ngu ai ndai tara hpe jawm gun jawm hpai jawm shatup na matu gaw, dai ni anhte nang ngai langai hkrai, anhte langai hkrai a shada da a lit hpe e jawm gun jawm hpai jawm grum shingtau hkat ai lam gaw, ahkyak kaba rai nga ai hpe e mu mada lu ga ai. Dai ni anhte ginwang kata hta mung, lai wa sai ahkying ten shaning ladaw ni kaw na me e mungdan n ngwi n pyaw ai marang e, hpyen koi yan tsin-yam hkrum hkra ai buga hpung ni law law rai wa sai. Anhte dai ni ginwang kata hta e tatut ra nga ai lam gaw, anhte kandang jawm gun jawm hpai ai lam tara ngu ai hta e, Hkristu a tara ngu ai hta e, anhte langai hkrai ginwang kata hta nga nga ai, anhte langai hkrai a lit hpe e jawm gun jawm hpai na me shingtau hkat ai lam gaw, dai ni Hkristu a tara hpe e rau sha jawm gun jawm hpai ai, kandang langai hpe e jawm hpai ai lam rai nga ma li ai. Dai ni Hkristu a tara ngu ai kandang hpe e hpai na matu shatup hkan sa na gaw, yubak galaw kau hkrup ai, dai ni anhte yubak mara de hpring chyat nga ai anhte kashu kasha ni langai hkrai hta e, anhte myit masin n pyaw mat ai, anhte myit n ngwi n pyaw mat ai, dai ni anhte hkap la kamsham ai hte maren hkawm sa timung, anhte hta e myit n ngwi n pyaw ai ahkying ten ni law law rai nga chye ga ai. Ning rai ahkying ten hta e myit hkyi lit li hkrum hkra mat ai langai hkrai gaw, Karai Kasang jaw da ai Wenyi hpe e anhte lu la sai hte maren, anhte shi a kandang hpe e hpai nga ai nang ngai langai hkrai gaw, anhte shada da shadaw shalan shadum shabrang hkat na me e, Hkristu a tara hpe jawm gun jawm hpai ai, shi a kandang hpe e rau sha jawm gun ai ni, jawm hpai ai ni, anhte langai hkrai rai nga ra ga ai. Yawhan laika daw kaba 13 kaji 34 hta e, nanhte shada da tsawra nga mu, ngu nna tara ningnan ngai nanhte hpe jaw da made ai. Ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte mung shada da tsawra nga na rai myit dai. Anhte shada da tsawra nga na matu, anhte tara ningnan hku nna me e, Madu Yesu Hkristu a tara ningnan hta e mahtawng madun da ai lam gaw, dai ni anhte hkap la kamsham nga ai kashu kasha ni langai hkrai, mungkan masha ni yawng hkra hpe e tsawra made ai zawn, anhte langai hkrai mung shada da tsawra nga na gaw ahkyak kaba rai nga ma li ai. Dai ni tsawra myit hkoi mat wa ai, tsawra myit kawp mat wa ai majaw, anhte langai hkrai hta e myit masin ban sa ai chyeju hpe e n lu la ai lam hpe e anhte mu mada lu ga ai. Dai ni anhte makau grup yin hta e, dai majaw tsawra ai nu ni wa ni, dai ni Madu a kandang hpai lu na matu, dai ni anhte tsawra myit rawng nga na matu, shada da shinggyim nau na myit hte e, anhte karum shingdaw hkat ai, langai hte langai a lit hpe e jawm gun jawm hpai ai lam gaw, dai ni anhte langai hkrai a myit masin ban sa ai asak hkrung lam lu la na matu gaw, dai ni anhte nambat langai ahkyak htum gaw, Madu a kandang hpe e hpai ni anhte tai ra nga ga ai, ngu hpe e mungga hta e n-gun lagaw rau sha jawm la mayu ga ai. Matut na me e daw lahkawng hta gaw, myit masin ban sa ai asak hkrung lam lu la na matu, anhte langai hkrai akyu hpyi ai ni tai ra nga ga ai. Myit masin ban sa ai lam lu la ai ngu ai hta, ahkyak kaba gaw akyu hpyi ai lam re ai. Dai ni anhte ginwang kata hta mung, anhte mungdan kata hta mung, dinghku kata hta mung, ja ja akyu hpyi na lam ahkyak nga ga ai. Dai ni na masa kata hta e, yak hkak ai masa kata hta e, akyu hpyi ai lam chyu sha, anhte myit masin ban sa ai lam lu la na gaw teng sha rai nga ai. Ehpesu hpung masha ni hpe shagun dat ai laika daw kaba 6 daw kaji 18 hta, ahkying ladaw shagu hta e akyu hpyi nna hpyi nem ai amyu myu hte, dai Wenyi hta hpyi nga nna, a maja nga let, chyoi pra ai ni nlang hte a matu mara, n-gun n yaw ai sha, tut tut akyu ahpyi nga mu. Dai ni, anhte akyu hpyi ai lam hta e, anhte shada da a matu, ja ja akyu hpyi karum hkat na matu grai ahkyak nga ga ai. Anhte n-gun daw mat n mai ai, n-gun yawm mat n mai ai, anhte ginwang kata hta e, anhte buga kata hta e, akyu hpyi ai lam hpe e, ja ja shaja na lam gaw, dai ni anhte myit masin ban sa ai sak hkrung lam hpe e lu la na gaw, akyu hpyi ai lam gaw, karum madi shadaw ya lu ai hpe e, n-gun kaba re ai lam hpe e, mu mada lu nga ga ai. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 5, daw kaji 43, 44 hta e, na a baw sang wa hpe nang tsawra lu nna, na a hpyen wa hpe n dawng n yawt lu na ndai, nga nna tsun dan ai ga gaw, nanhte na yu manu ai. Ngai mahtang nanhte hpe tsun made ai gaw, nanhte a hpyen ni hpe tsawra mu, nanhte hpe zingri zingrat ai ni a matu mara akyu hpyi mu. Dai ni ndai gaw, ga ndat kaba rai nga ai. Anhte hpe shadum da ai mungga kaba rai nga ai. Dai ni anhte myit masin ban sa ai lam n lu la ai gaw, anhte kyu hpyi ai lam hta n-gun yawm ai, kyu hpyi ai lam hta e ning ra ai lam hpe mung anhte mu mada lu ga ai. Dai ni anhte akyu hpyi ai ahkying dan hta e, anhte dinghku masha a matu, anhte a matu sha akyu hpyi chye nga ga ai. Dai ni anhte hpe e dingbai dingla jaw ai, anhte hpe e zingri zingrat ai ni a matu, anhte hte e jinghku n hku ai, anhte hte ga n bung ai ru sai ni a matu anhte akyu hpyi ya na malap mali kau ai ahkying ten ni law law re hpe e mu mada lu nga ga ai. Dai majaw, dai ni anhte ginwang kata hta shanu shingbyi nga ai tsawra ai nu ni wa ni hte e, buga hpung hta shanu shingbyi nga ai hpung masha kaji ban yawng hkra hte gaw, dai ni mungga hta matsun da ai hte maren akyu ra hpyi ai lam hta mung, anhte langai hkrai hpunau wa a matu, dai ni anhte mungdan n ngwi n pyaw nga ai hpe anhte yawng chye ga ai. Dai ni anhte zingri zingrat hkrum hkra nga ai amyu a amyu sha lam hku na mung, anhte hpe e ka-up da ai lam hpe mu mada lu ai hku re ai. Mungdan ting anhte n ngwi n pyaw ai ahkying ten hta e, anhte gaw akyu hpyi ai lam hta e, dai ni n-gun da ting na me e, hpunau a matu mung, anhte hpe e n dawng n yawt ai zingri zingrat ai ni a matu mung, anhte aja awa akyu hpyi n-gun lagaw la, akyu hpyi myit dum ya na gaw, ra ahkyak kaba rai nga mali ai. Ndai zawn re akyu hpyi ai lam hta n-gun da ting wa ahkying ten hta e, anhte langai hkrai a myit masin ban sa ai asak hkrung lam gaw, dai ni anhte lu la na teng sha rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai hpawt rau sha mungga hta e n-gun lagaw la ai lam hta e, anhte Madu a kantang hpe hpai ai ni tai ra ai, ngut na me e akyu hpyi chye ai ni, dai ni anhte tai ra nga ga ai. Ning rai ahkying ten hta gaw, ndai lam yan ni hte e kup tsup hpring tsup wa ai ahkying ten hta gaw, anhte langai hkrai a myit masin ban sa lu ai, dai ni Madu Yesu Hkristu anhte hpe saw shaga nga ai, shi a tara hpe sharin hkam la lu na matu, shi a kantang hpe hpai na matu, shi a lam hpe sharin la na matu gaw, dai ni anhte myit masin ban sa ai asak hkrung lam lu la na matu gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu saw shaga nga ai hte maren, anhte shi a tara ni hpe hkan nang hkan sa nga let e, anhte langai hkrai a myit masin ban sa ai lam hpe e, lu la na matu Karai Kasang a hkrung ai mungga hta e, rau sha hkan nang hkan sa let shakut shaja let e, myit masin ban sa ai asak hkrung lam hta e, hkawm sa ai ni tai wa ga, ngu na me e, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e, rau sha n-gun lagaw chyawm la lam rai sai. Mungga hpe madat hkam la nga ai kashu kasha ni langai hkrai a ntsa matut na Karai Kasang kaw na myit masin ban sa ai chyeju hpe hkam la lu u ga, chyeju kaba sai law.